d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Leslama-nwen ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Llan aṭas n Leqbayel tura deg Fransa i sɛan tilifun, i wakken ara zemren ad sen-hedṛen i wat uxxam-nsen deg Lezzayer. Ad terfdem kan tilifun, ad sen-tinim ayen illan deg ulawen-nwen. Ajandarmi iteddun deg uzniq yesɛa diɣen ṣṣifa n tilifun. Izmer ad s-ihder i lemɛellem-is illan deg lbiru, ad s-yini ayen irkul illan, ad iqbel imiren sɣur-s aḍebber ɣef wayen i s-ilaqen ad ixdem. Akken i win illan d amasiḥi, yesɛa ṣṣifa n tilifun. Amerray-is d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeḥwaǧ abrid swayes ara s-ihder i lemɛellem-is, ad s-issuter aḍebber, ad s-yini ayen illan deg wul-is. Abrid-agi d taẓallit. Aqcic ameẓyan, mi ara yesɛu aseggas deg leɛmer-is, ad ibdu ad ihder netta d imawlan-is. Amezwaru ad yini ala yiwen wawal. Acḥal d abrid awal-nni ara yenṭeq amezwaru d baba, neɣ yemma kan. Ayagi alaxaṭer iqreb imawlan-is, iḥemmel-iten, ittili yid-sen dima. Akken i s win iqeblen tudert tajdiṭ sɣur Sidna Ɛisa, isefk-as ad ihder yid-s. Amezwaru, win ur nessin ara ad iẓẓal, ad inṭeq kan am llufan, ala s yiwen wawal neɣ sin. Lmeɛna-agi ad ikfu i Ssid-is, issnen amenni ilan deg ulawen n warraw-is. Acḥal i yewɛer i yimawlan n kra uqcic ameẓyan i ɛzizen fell-asen, ma ttafen d aɛeggun si talalit-is. Ur izmir ad sen-ihder, ur isell ayen i s-qqaren. Am akken isefk-as i llufan ad sen-ihder i yimawlan-is i wakken ara inerni di leɛqel d tmusni, i yelzem i lmumen n Sidna Ɛisa ad ihder i Ssid-is s taẓallit, i wakken ara yennerni di leɛqel d tmusni n Ssid-is. Mebla lemɛacra-agi lmumen-nni ur ittimɣur ara. Ɣer lweqt-agi n taẓallit, ttaxreɣ ɣef ccɣel n ddunit. Tarwiḥt-iw tuli ɣer umsellek-iw lɛali. Aliɣ zdat Ṛebbi cekkreɣ-t, ayen ḥwaǧeɣ sutreɣ-t. Ihder-iyi s lmaḥiba-s, ayen illan deg-i nniɣ-as. Llan wid iqqaren, acuɣef ad ideɛɛu Ṛebbi lmumen? Acuɣef ara yeẓẓal imi Ṛebbi yessen ayagi lmeḥwaǧat-is? Acuɣef ihi i ilaq i umasiḥi ad iẓẓal? Amezwaru, alaxaṭer Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-is, iǧǧa-yas lmital deg wayagi. Ittwakteb zik ṣṣbeḥ, uqbel lefjer, Sidna Ɛisa yekker, yeffeɣ, ad iruḥ ɣer yiwen umkan ixlan anida iẓul. Ma yeḥwaǧ Sidna Ɛisa lemɛacra-agi d Ṛebbi, acḥal akteṛ i t-yeḥwaǧ win itteklen fell-as. Aqcic issutren kra sɣur baba-s, ma iqbel ayen i yessuter, acḥal ara yefṛeḥ. Akken yeqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa, ayen irkul tessutrem i Ṛebbi, ad awen-t-yefk s yisem-iw. Armi d tura ur tessutrem ulama d kra s yisem-iw, ssutret ad ken-d-yaweḍ, iwakken ad ittukemmel lefṛeḥ-nwen. S yisem n Sidna Ɛisa nezmer ad nqerreb s tteḥqiq ɣer lkursi n nniɛma n Ṛebbi, iwakken ad aɣ-d-yaweḍ ṛṛeḥma, ad naf nniɛma ara aɣ-iɛawnen di lweqt ilaqen. Ɣer lweqt-agi n taẓallit, s tidet ufiɣ taseddarit, s laman ɣur Ṛebbi qerrbeɣ, s yisem n Sidna Ɛisa steɣfareɣ. Iṣubb-d alamma d ɣur-i, s ṛṛuḥ-is issenqad-iyi. Ul-iw deg ul-is ikcem, ayen ḥwaǧeɣ ifhem. Amek ara yeẓẓal lmumen n Sidna Ɛisa? Ma Mi ara s-thedreḍ i baba-k, ad as-thedreḍ s taqbaylit, ad as-tiniḍ ayen ilan deg wul-ik, yak? Akken i amasiḥi yezmer ad s-ihder i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa s tameslayt-is, mačči ad iɛawed imeslayen mebla lmeɛna neɣ s tameslayt ur yefhim ara. Ma yella wamek, zik ṣṣbeḥ, qbel ara tebduḍ lxedma, ruḥ ad tafeḍ amkan weḥd-k, akken ixdem Sidna Ɛisa. Cciṭan ad ixdem lmeǧhud-is, ad k-iḥebbes deg wayagi. Imken ad k-isiwel baba-k, neɣ llufan ad ibdu leɛyaḍ i wakken ulac lehna. Ɛqel afus n Cciṭan deg wayagi, ṭaleb-as i Ṛebbi ad t-iswexxer, ruḥ imiren ad tẓalleḍ. Amezwaru, cfu telliḍ d amednub, ur nenǧim ara ad iqerreb ɣer Ṛebbi. Qerreb ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ifkan iman-is d lefdi, ad imeḥḥu ddnub-ik. Qir s ddnub-ik, ṭaleb-as i Ṛebbi ad k-iɛfu, ad k-yefk tazmert ad tɣelbeḍ ddnub-nni sya ɣer zdat. Imiren cekkeṛ Ṛebbi ɣef lxirat-is, cekkeṛ-it mi k-ifka Sidna Ɛisa d ameslak-ik. Cekkeṛ-it ɣef wawal-is, cekkeṛ-it mi k-ifka ṣṣeḥḥa d leɛqel d wayen teḥwaǧeḍ ad tidireḍ. Cekkeṛ-it mi yeǧǧaweb ayagi i tiẓilla-inek. Dɛu Ṛebbi ɣef wiyaḍ. At uxxam-ik ur nessin ara mazal leslak n Sidna Ɛisa. Dɛu Ṛebbi ɣef yiɛdawen-ik d wid yettkellixen fell-ak mi telliḍ d amasiḥi. Dɛu Ṛebbi ɣef iman-ik. Suter-as ad k-iḍebber deg wayen yeɛnan lxedma-k. Ini-as ɣef ccek i yettalin deg wul-ik. Ḥku-yas ɣef lxuf i k-iɣelben saɛa saɛa. Ur ffer ara ulama d kra ɣef Ṛebbi mi ara tqerrbeḍ ɣur-s, dɣa ad tafeḍ lbaraka d tazmert ad tedduḍ deg ubrid-is ass-nni kamel. Lmumen ittedɛun Ṛebbi, issefk-as amenni ad ixdem lebɣi n Ṛebbi, fiḥel ma iɛjeb-as neɣ ala. Aqcic issutren kra sɣur baba-s, ibɣa kan ṛṛay-is netta, lameɛna baba-s, imi iḥemmel mmi-s, ad s-yefk kan ayen ilan i lxir-is. Tikwal ad s-yini mmi-s: "Xaṭi, ur k-ttakeɣ ara ayen i tessutreḍ, ur yelha ara fell-ak", neɣ ad s-yini: "Rju." Anwa argaz gar-awen ara yefken i mmi-s yiwen n udɣaɣ ma yessuter-as taxbizt? Neɣ ma yessuter-as aslem, ɛni ad as-yefk azrem? Ma kunwi ilan d imcumen, d at lqaɛa, tessnem ad tefkem leḥwayeǧ n lɛali i warraw-nwen, i d-yenna Sidna Ɛisa, axṣen-aḍ Baba-twen ilan deg igenwen ad yefk leḥwayeǧ n lɛali i wid i sent-issutren. Sutret ihi, ad awen-ittunefk s lebɣi n Ṛebbi, ma lḥaǧa-nni ila i lxir-nwen. Win iqerrben ɣer Ṛebbi ad as-issuter kra, issefk-as ad issuter s laman, mebla ccek, belli ayen i s-ittak Ṛebbi ad yili ayen i s-ilezmen i lmumen-nni. Ihi kunwi, aytmaten d isetma deg Sidna Ɛisa, ma ur illum ara fell-awen wul-nwen, tesɛam tteḥqiq zdat Ṛebbi. Kra n wayen ara teṭṭalbem, ad awen-t-iwweḍ sɣur-s, ma tḥerzem lumuṛ-is, txedmem ayen i s-iɛejben. Ma neṭṭaleb kra lḥaǧa s lebɣi-ines, ittḥessis-aɣ. Ma yella wamek, yelzem-as i umasiḥi ad iqleb lmumnin nniḍen, ad iẓall yid-sen. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Ma mǧazan sin neɣ deg-wen ɣef lqaɛa, ad ssutren kra n lḥaǧa yellan, ad sen-d-ittunefk sɣur Ṛebbi, Baba ilan deg igenwen. Lxaṭer anida njemɛen sin neɣ tlata s yisem-iw, lliɣ dinna gar-asen." Yiwet tikkelt, Semɛun Buṭrus, ilan d ṭṭaleb n Sidna Ɛisa, ittwaṭṭef, ittwaḍegger ɣer lḥebs ɣef ddemma n laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. At tajmaɛt ttedɛun Ṛebbi fell-as s unṣaḥ. Ataya wayen iḍran. Iḍ-nni, uqbel ass deg ad yessufuɣ Hirudus ad t-ineɣ, Buṭrus ittucudd s snat sslaṣel, iṭṭes deg lḥebs gar sin iɛsekriwen. Llan diɣen iɛessasen zdat tewwurt, ttɛussun lḥebs. Ataya yiwen lmelk n Ssid ibedd zdat Buṭrus, tafat tecɛaceɛ deg lḥebs. Lmelk isduqqes Buṭrus ɣef yidis-is, yenna-yas: "Kker fell-ak s lemɣawla." Selslat-nni ɣlint seg ifassen-is. Lmelk yenna-yas: "Els abernus-ik, tbeɛ-iyi." Buṭrus iffeɣ, itbeɛ-it. Ur ifhim ara ayen ixdem lmelk, ma d tidet neɣ d targit kan. Imi ɛeddan taɛessast tamezwarut d tis snat, wwḍen ɣer tewwurt n wuzzal issufɣen ɣer temdint. Teldi weḥd-s zdat-sen. Ffɣen, ɛeddan deg yiwen zenqa. Imiren lmelk iǧǧa Buṭrus. Ma d Buṭrus, mi d-iras lexbar f iman-is, yenna: "Ssneɣ tura, s tidet, Sidi iceggeɛ lmelk-is, isellek-iyi-d seg ufus ugellid." Iruḥ imiren yufa tajmaɛt ittedɛun Ṛebbi fell-as. Ifhem acu ɣef Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk-is ɣur-s deg lḥebs ad t-isellek. Ayagi iḍra zik deffir alwi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer igenni. Lameɛna mačči aṭas ayagi sliɣ iḍra wayagi i yiwen umasiḥi izedɣen lɣerb. Netta diɣen ittuḍegger ɣer lḥebs imi la d amasiḥi. Lameɛna tajmaɛt dɛun Ṛebbi fell-as. Mačči kan wid ilan di tmurt-nni, lameɛna mlilen-d yid-sen aṭas n lmumnin nniḍen deg ddunit merra, ttedɛun Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad iserreḥ gma-tsen. Dɣa Ṛebbi iǧaweb i tiẓilla-nsen, iserreḥ-it. Yerna llan inselmen d wiyaḍ iẓran ayen iḍran, uɣalen umnen ula d nutni s Sidna Ɛisa amcafeɛ, wid irkul itteklen fell-as, yesɛan tazmert ad iǧaweb i tiẓilla n warraw-is. Umnen. Umnen d netta yesɛan tisura n ddula igenwen. Ayen ara ifsi netta ɣef lqaɛa ad ifsi deg igenwen. Ayen ara icid ɣef lqaɛa ad icid deg igenwen. Cfut ihi, ay aytmaten d yessetma, anida njemɛen sin neɣ tlata s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ila gar-asen, isell i ddeɛwat ay ttedɛun s yisem-is, ittraǧu ad ken-ibarek tura ma tqerbem ɣur-s. Aqcic, ma ur iɛdil ara s baba-s, ad yaf ur izmir ara ad ihder yid-s. Akken i amasiḥi ittaǧǧan i kra n ddnub ad t-ifreq netta d Ssid-is, ad yaf ur ibɣi ara ad iẓẓal, yerna ur izmir ara ad iẓẓal, armi iqir s ddnub-nni, iṭaleb lɛafu. Imken ila yiwen ilan di lḥala n yiḍ-agi. Ɛni ur tebɣiḍ ara, ay gma, ad tuɣaleḍ ɣer Ssid-ik? Alaxaṭer lmumen ittidiren mebla taẓallit d lemɛacra d Ssid-is yulwa, ul-is yeččur d lḥazen, ur yesɛi ara lehna. Ma tebɣiḍ, s lmital-nni amezwaru, ddem tilifun, siwel-as i win ilan d Ssid-ik, ṭaleb-as ad k-iɛfu, ad k-yefk tazmert ad tedduḍ yid-s seg wass-agi. Wissen ma tbeddlem ssaɛa neɣ mazal deg tmurt, deg Fransa beddlen-tt. Ma tbeddlem ssaɛa deg tmurt, nnuba-agi ad tili ssebt i d-iteddun ɣef 9:15 deg yiḍ. Ma ur tbeddel ara mazal, ad tili ɣef 10:15. Ma deg Fransa, anida beddlen-tt ayagi, nnuba-agi ad tili ssebt i d-iteddun ɣef 10:15 deg yiḍ. Ḥassiset, lǧemɛa i d-iteddun ɣef 9:15 deg yiḍ deg Lezzayer, ma tbeddlem ssaɛa, i nnuba lexbar n lxir. Deg Fransa, ḥessiset ɣef 10:15, lǧemɛa i d-iteddun, i nnuba lexbar n lxir. Tura, i wid ibɣan ad aɣ-ketben, attaya lɛelwan-nneɣ. Ketbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Tektabt ara nceggeɛ i wid i aɣ-iketben, ad ken-tɛawen ad tfehmem akteṛ f ayen i ken-nniɣ iḍ-agi. Ihi, aql-iyi ttrajuɣ lexbar-nwen. Ketbet-iyi, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nnubat-agi s taqbaylit ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Beslama ay atmaten d yessetma, ad wen-ibarek Rebbi.